Tere, toimub OTEPA Cup 2011 videoloosimine U11 vanusegrupile. Oleme hetkel Tehvandi hüppematornis ja kohe viskame alla siit pallikesed, kus sees on siis võistkondade nimed. Ja kuna meil on 7 võistkonda, siis toimub nii, et kes jääb kõige siia poole, see on esimene võistkond, kes siia saab siis 7. paigutuse ja vastavalt sellele tekib ka siis ajakava.